No ces too bad na, too late no na, nws zoo li ntawd, late dhau lawm, lub qhov rooj kaw lawm ces yuav tsis qhib no na. Ces lav kas hauj lwm ces kaw ces kaw xwb no mog. Ces li ntawd uas lub qhov rooj txhawb hais ntawm no no ces hais rau nej ib tsoom mloog sawv daws na, ib hlis 20 dollar xwb mog. Ib hlis 20 dollar ib hlis na. Ces yog li ntawd yuav them li ntawd mus kom txog rau thaum uas lawv cev Hmoob teb chaws los. Ces yog li xav tias, ua cas yuav hais ib hlis 20 dollar xwb na, cov niag Hmoob ne, ua cas yuav tsis ib caug plaub caug na, khuv xim ua luaj na. Ua li no, ib pliag mam los teb koj na, ua tsaug rau koj cov lus mog, es koj muaj zoo zoo koj thiaj hnov tias yog li cas rau li cas no na. Es yog tias ib hlis 20 dollar no ces nws yog ib qho uas ua hauj lwm rau koj no na. Ces yog li ntawd tsam koj hnov qab los yog koj tsis paub tias koj puas tau muab tuaj los tsis tau muab no ces muaj ib qho hais tias koj them li 250 no ces nws kav ib xyoos no yom. Ces yog li ntawd ces thaum lub sij hawm koj them 250 tuaj lawm ces koj muaj kev kaj siab hais tias o lub qhov rooj no nws yuav kaw lub nas this twg lub sij hawm twg los koj tsis muaj nyuaj siab tias nim no koj tseem tshuav ob lub hlis tsis tau them, koj tshuav nim no peb plaub lub hlis koj tsis tau them no na, nws zoo li ntawd na. Ces yog li ntawd ces uas peb cov uas niam cov txiv lawv xum tuaj qhov 240 es kom kav ib xyoos lawv thiaj kaj siab no na yom. Ces qhov txhawb haiv no ces ib zaug li ntawd tuaj ces kav ib xyoos lawm no na. Ces yog tias tag xyoo es Hmoob tsis tau muaj teb chaws es koj txawm nim no koj txawm xav uas tau lub xyoo ntawd thiab no los koj them 240 rov qab tuaj kav ib xyoos xwb no ces nws tsis ua hauj lwm no ntau rau koj na mog. Ok, ces yog li no thaum lub teb chaws tiaj tus no na, nej npaj nkawd peb tij niam ib ntsis nej los cuv xov tooj os, ces peb tsis tshaj ua ntu zus rau nej, tsuas yog zoo zoo lub sij hawm sawv daws tuaj tib coob li no es thiaj muab tshaj ua ntu zus xwb. Yog peb tsis tshaj ces yog peb tib co uas lawv twb los mus koom lawm xwb no ces peb tshaj tsawg zog no na. Ok. Niam ntxawm, kuv hais rau koj hais tias thaum twg muaj lub teb chaws no ces yog nej yuav sawv kev no ces nej yuav tsum hu tuaj rau kuv na. Li no, peb tsis hu los peb hu peb raws tsis cuam peb cov neeg na, cov tuaj saum no xwb tsis tau, tsis muaj npas xis tsis muaj npe nyob hu peb ces peb yeej hu tsis tau nej li na. Tab sis mas yog hais tias nej raws peb no ces nyaj yuav tau no na mog, cuv peb cov xov tooj, nim no yeej yuav hu tau peb mog. Tiam sis kuv yeej laib nej tus xov tooj lawm os, kuv twb xa tuaj lawm 400 nyiaj rau nej lawm os, ces npaj no ces kuv yuav yuav yim daim ntaub os, kuv muab 50 rau tub Ntxhw Muas noj, kuv muab 50 rau tub Xeeb os, lub tsib hlis no tuaj ces kuv yuav xa tuaj na. Li ntawd na, es nim no ua tsaug rau koj niam. Ces ua li ntawd kuv zoo siab kawg os, kuv pab los kuv yeej tsis khuv xim os, lwm lub hlis los kuv tseem yuav pab dua thiab os. Li ntawd na, es ua tsaug. Li ntawd thaum tau lub teb chaws los no na yom, ces qhov txhawb haiv no thaum tau lub teb chaws los, lub teb chaws tiaj tus los na, nco ntsoov lub teb chaws tiaj tus los. Qhov tsoom fwv yuav muab no na, qhov tsoom fwv yuav muab rau koj tus uas los mus txhawb haiv no, ib, tsoom fwv yuav nrhiav tsev rau koj nyob dawb, koj tsis them nqi tsev no na. Ua li ntawd, ob tuaj koj yuav tau txais txoj hauj lwm uas koj ntshaw no na. Ces yog li ntawd, ces peb tuaj, kuv hais rau koj hais tias kuv hnub nyoog twb muaj 80 lawm los kuv tseem zoo zoo siab, kuv tseem tswj tswj kuv txoj sia kom kuv pom peb daim av luaj pua, kom kuv pom peb lub teb chaws tiaj tus, kom kuv tau ntsib nej sawv daws huv si os, es kuv zoo siab os. Ua tsaug, qhov txhia ntawd nej cov Hmoob sawv daws rau qhov tias no nws muab siab thiab nws zoo siab ces nim no thiaj tau ces sawv daws tsis nej txhob xav li cas. Ua tsaug na, yog los koj yeej yog ib tug paub txoj kev hlub Hmoob, hlub txoj yus, nim no tsoom nom tsoom tswv, hlub txoj yus daim av, yeej ntshaw kom yus muaj tej yam zoo li ntawd no na. Koj tswj txoj sia nyob tos na, peb cov hluas yuav ua kom ceev nrooj li ceev tau kom los mus ncav nej cov Hmoob nyuj thiab kom nej pom nraum no kiag na. Es tos kuv hais qhov no tag no ces mam tso rau peb sawv daws los tham ywj siab ywj ntsws na, ok. Ua li ces kuv tswj tswj kuv txoj sia kom kuv pom peb daim av luj pua, kom kuv pom peb cov me tub txawg tub ntse, kuv lam caum caum nej mus rau peb daim av luj pua. Kuv niag laus lawm kuv ua tsis tau dab tsi los kuv tso kuv lub yeej koob yeej huam, kuv tso koob tso hmoov rau nej, es kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws es noj qab nyob zoo. Li ntawd na, ua tsaug na. Ok. Li cas los tsis ua cas, kuv rov qab pib na yom, tsoom fwv yuav muab na rau nej cov ntes haiv, txhawb haiv, rau nej cov txhawb haiv no ces thaum lub teb chaws tiaj tus no na, ces tsoom fwv yuav muab rau nej yog ib, tsoom fwv yuav nrhiav tsev rau koj nyob ntawd koj tsis them nqi tsev no na yom. Ces yog li ces lub tsev no yuav haum nkaus koj tsev neeg nyob no na, koj tsev neeg txawj neeg ces yuav, nim no perfect, yuav zoo zoo rau nej tsev neeg nyob na, haum nkaus rau nej tsev neeg nyob, nej yuav tsis them nqi tsev no na. Ces yog li ntawd ces kuj yog ib qho zoo kawg li thiab. Ob tuaj mus koj yuav tau txais txoj hauj lwm uas koj ntshaw no na, ces saib koj kev peev xwm nyob rau qhov twg na, tsis hais kev ua nom tswv loj nom tswv me nyob nws koj kev peev xwm koj yuav tau txoj hauj lwm koj ntshaw na. Ob tuaj yog li ntawd. Peb tuaj ces tsoom fwv yuav them koj thiab koj cov me tub me nyuam, cov leej txiv kuj muab kho mob los yog leej txiv noj tshuaj huv, koj tsis muaj nyuaj siab txog tej no li no na. Plaub tuaj, tsoom fwv yuav them koj thiab koj cov me nyuam tej nqi kawm ntawv thiab nqi noj su no na. Thaum qib ti qis mus txog rau thaum pib siab kawm ntawv tiav ces qhov zoo tuaj mus li thiab. Tsis tas li ntawd, qhov no yog ua ub rau peb cov zoo niam zoo txiv uas yuav mus ua ib tug pej xeem es yuav mus pauv lub neej, yuav mus nyob lub neej uas xws li lub neej tiag tiag na, es tsis txom txom nyem no na. Lub neej no tseem kawg dua tus tsis pab ib ntiv ib xus. Tus tsis pab ib ntiv ib xus mas nws los ua ib tug zoo pej xeem khwv noj khwv haus li nej hnub no nyob rau txawv teb chaws na. Yog nws yuav npua nyuj thiab muaj nyiaj los nyob lawm caj nws kev peev xwm, tiam sis nws yuav tsis tau, nim no, nws yuav xav mus vacation los nws yuav thov hauj lwm so na. Tej yam zoo ntawd ces kuj yog ib qho uas ua rau nim no yus tsawg ntau txoj kev nyuaj siab na. Es los mus txhawb hais na, nej cov tsis muaj nyiaj los ntes qhov loj loj los pab peb ntes qhov me me no no. Nej hu Txhiaj Lis Hawj na, tau xaum thiab tau ntawv lawm no ces cuv tus phone no, nej hu rau Txhiaj Lis Hawj. Txhiaj Lis Hawj tus xov tooj yog 559 493 86 59. Hais dua ib zaug ntxiv na, 559 493 8659. Hais rau nej hais tias Hmoob, Hmoob nyob rau qhov txhia qhov chaw peb tawm nrov li no, sab tim ub sab tim no no tag nrho, tsis hais sab tim ub sab tim no, cov teb chaws muaj Hmoob nyob, lawv yeej support peb, lawv yeej poob peb txhua lub sij hawm na. Tam sim no lawv cov ntsuj duab ntsuj plig txawv tag li lawm, lawv cov hwj chim sawv zom zaws tuaj li lawm. Ces yog li no ces hnub no lawv los mus koom peb thiab lawv los mus support peb coob heev. Ces yog li no yog koj yog ib tug tseem tsis tau support, koj yuav tsum los, yog koj tsis los, tsaus ntuj lawm hnub koj tu siab rau koj tus kheej xwb na. Lub neej zoo yog koj lub, tsis yog Hmoob teb chaws lub os. Hmoob teb chaws lub, nej txawm zoo los yog koj tsis nqis tes, ces thaum ntawd koj lub neej yeej tsis tau deb qhov hnub no koj nyob li na. Ok, yog li ntawd lub neej nres haiv. Tus no qhia tus xov tooj tas na, kuv tshuav tsis tau tas. Qhia kuv sau xwb. Ok, Txhiaj Lis Hawj no na. Txhiaj Lis Hawj no ces nws tus xov tooj yog 559 Tau los. 493 Tau los, tau ne. 8659. 86 los. Yeah. Tom kawg ua yog cuaj los? 8659. 8659 no yog tau los, no tus no lub npe hu Txhiaj Lis Hawj. Txhiaj Lis, kuv mam muab sau tau yog no. Tus XIA, ces LEE. Kuv tsis paub lus Amelikas, kuv paub lus Hmoob ces kuv sau lus Hmoob rau. Los ces thaum twg koj xa money order tuaj los yog xa nyiaj tuaj tej yam zoo ntawd ces koj tau sau lus Askiv os, sau ua lus Askiv lawv thiaj li pauv tau thiab no na mog. Tiam sis koj hais tias thaum twg tsis xa los nyob ntawm yus, yus xa ces hu tus xov tooj los nws thiaj hnov li puas yog? Yog tias koj npaj tau, thaum twg koj xa tuaj no ces koj yuav tsum sau nws lub npe lus Askiv es nws thiaj pauv tau no na mog. Kuv nug koj, no ua yuav muab li cas tuaj, yog 20 dua los li cas? 20 dollar xwb, 20 dollar xwb tiam sis koj yuav tsum nco ntsoov tso txhua li lauj. Ces ua li ntawd ua hauj lwm rau yus no ces yus tso li 240 kom kav ib xyoos no ces yus siab lug na. Tab nej hais li no tom ntsis lub hauv paus yog koj no paub los yog los? Yog no ces thaum twg kuv hais koj, kuv nug koj, thaum twg yog yuav xav muab tuaj no ces yuav hu rau nws kom nws paub thiaj tau yom? Koj hu rau nws ces nws mam li qhia vib thi koj ua ces koj ua tau ces ua nws no xa ntawv tuaj rau koj. Koj tso ces koj tau xa nyiaj tuaj rau Hmoob teb chaws lawm no ces nws ua ib daim ntawv rau koj ces lwm hnub teb chaws tiaj tus ces xam phaj los ces koj los yooj yooj yim xwb no na mog. Yog kuv rau nug koj yog mus tsis mus los nyob ntawm no tiam sis yog mus no ces nim no ua li koj tham koj tij dab hlau ne tsis hais dab tsi cia li mus. Tsis ua li cas, tsis muaj ib tug kwv qw yuam yus. Hais tij dab hlau lawm cas yus tsis ua li cas li no na mog. Tiam sis tij dab hlau lawm cia li mus los leej twg Tij dab hlau ces yeej hais ncaj hais tias thaum lub sij hawm ntawd ces yog xam phaj ces possible lawv yuav nim no muaj kev pab tau koj thiab no mas mog. Ces xav paub rau koj mas. Es txhob nyuaj siab es hais rau nej txhob qeeb siab, ib ntsis tsis tau li ua teb no yuav kaw thaum twg peb tsis paub lub qhov peb laim ntawv ua, tab sis peb laim ntawv uas nyuam qhuav kaw lub 4 hlis ntuj tim 9 dhau los no ua rau cov niam txiv chim siab ntau ntuj plaws lawv tuaj muaj excuse ntau yam ntau tsav kom peb cia li nim no txais lawv xwb. Tiam sis mas txoj cai yog txoj cai ces thaum kaw ces kaw lawm ces peb twb nqua nqua ntev loo ces yog li ntawd ces hnub no cov los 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 cov tsis los los hais li ub li no ces no ces lub qhov rooj no cia li kaw lawm ces ua rau sawv daws poob siab nthav. Rau qhov daim pov ntawd yog ib daim tseem ceeb hais tias yog koj yog ib tug uas muaj siab hlub hlub Hmoob es koj ua li no yog ib tug neeg ntshaw teb ntshaw chaw es koj xav pom lub teb chaws ua ntej no ces koj muab koj daim ID tuaj mus luam, luam es rau npe rau koj daim ID rau hauv, rau tias koj mus txog koj yuav mus ua dab tsi na, li no es muab xa tuaj mus rau ntawm uas peb lawv pais hauj lwm hauv Fresno no xwb. Tab sis nim no Kim Xeeb hais tias daim ntawv ntawd yog daim pib nyob mus rau cov uas los mus xyaum cov form ntawd no ces cov los los los, cov tsis los los kuj tsis los, cov hais li ub li no los kuj muaj. Thaum lub sij hawm peb muab kaw kiag ces ua nim no cov niam cov txiv lawv kuj muaj qhov hais tias ua cas lawv xav ntev xav luv thiab lawv nim no tsis paub tias txiv siab nim no kaw lawm tiag tiag yuav tsis tau no na mog. Tab sis txhob tu siab, peb tseem tshuav ob lub qhov rooj, ob lub qhov rooj no tseem uas zoo tshaj thiab tseem benefit yus zoo dua thiab uas nim no peb yuav cia qhov no pass by tsis tau na, peb yuav tsum tsawb nkaus peb tug xwb. Seb leej twg tsis tau thiaj li tus xov tooj ces tawm los es kuv yuav muab hais ib lwm ntxiv ua ntej kuv mus rau txhawb hais nte hais os. Niam Xeeb, no peb cov xa nyiaj tuaj rau thiaj li tab sis nws tsis teb ntawv tuaj li ua cas? Nws tus teb xwb, yog tias koj ua nim no koj xa mus txog rau nws lawm ces koj nco ntsoov hu rau nws os. Hnub koj yuav lub 3 hlis vas thib 17 lawm na. Ok, hu txog rau nws tias tab sis nws tias mam txheeb xwb na. Es koj puas muab koj tus confirmation number thiab koj puas muab koj lub npe thiab peb ntawd yog rau nws es nws puas respond koj li cas? Yog kawg, thaum yog kuv twb xa txog ces nws teb tuaj tab sis yog tom qab no ces nws tsis teb na ces kuv twb hu rau nws ces nws twb mam li xyuas no ces twb yog thaum lub 3 hlis vas thib 17 ces twb Lub 4 hlis twb yuav tas no ces twb yuav tau 2 hlis os. Ok, zoo, zoo qhov koj hais kuv, kuv hais rau koj xwb. Ok, ib pliag no kuv mam li los take koj cov information me ntsis, es kuv mam li muab rau Txhiaj Lis es remind nws no mog. Es kuv twb hu nws lawm, kuv twb hu nws lawm ntag. Kuv twb hu nws, nws twb hais tias mam xyuas no qhov no, tab sis kuv tsuas hais no rau koj xwb. Ok, yog tias li ntawd ces nws mam li xyuas rau koj mog. Es txhob nyuaj siab na. Tab sis ntawd zog xwb, ntawd zog kuv thiaj hais me ntsis no rau koj xwb. Ok. Thiaj li mus pem Canada thiaj li ncua cov sij hawm, cov hauj lwm mus ntau me ntsis lawm xwb os. Nws nyuam qhuav rov qab los ces nws rov qab los ua dej mus no, hais li ntawd rau lawv kom lawv txhob nyuaj siab. Kuv nug koj puas hnov? Hnov kawg li os. Kuv nug koj tias, nej daim ntaub ntawd yog peb xa nyiaj tuaj mas peb xa xwb, tau mus yuav cov niag money order tom npej los yog peb sau pem cov tsheb uas peb phem phem nuj nqes tuaj rau nej los tau na? Yog tias koj txawj coj mus tso rau Walmart, tshuaj Walmart no ces nws yooj yim rau peb tso dua. Rau qhov es yog kuv tsis tau paub ces tso teb chaws no koj tso koj yeej tau them nyiaj thiab ne peb yog mas? Them thiab tab sis nws yooj yim rau peb dua li qhov uas peb handle tsis tag cov check thiab tej ntau ntau yam ntau tsav ces ua li no, koj muab txiv Ntxwg tus xov tooj es rau qhov cov ntaub ntawv ntawd nws yog uas txiv Ntxwg los tus thaj tsob cov khoom ntawd kom tuaj txog rau nej os. Ces ntawd ces nws yog tus nej xa nyiaj tuaj rau nws es nws rov qab luam dua, nws yog tus ntawd ces nej hu rau txiv Ntxwg na es nws mam li pab nej thiab qhia nej tias qhov easy way li cas no na mog. Rau qhov cas tau nag hmo thiab hnub no kuv rov qab hu, hu ces nws hu tsis tau lawm mas, hu nws twb tsis teb, foom lub foom no nrov nrov ces hais Meskas hais lus lawm xwb. Nag hmo sawv ntxov wb hu tau mas tiam sis mas nws tso ces nws ntawd thiaj qhov message tuaj rau wb ces kuv cia tsis nco qab mloog txog tias yog wb yuav daim ntaub no mas wb ho yuav nyiaj li cas yuav sau tsheb tuaj rau nej xwb los yog wb ho yuav tau mus yuav cov money order tom npej xa tuaj thiaj li no mas. Ua li ntawd koj nyob twj ywm ib pliag no es kuv hais cov lus no tag ces kuv mam li rov qab los bring nej up es nej muaj dab tsi los peb mam li sib pab es kuv mam li take nej cov note me ntsis down es kuv mam li rov qab get back rau nej no yom. Ua li ntawd ua tsaug na. Yog li ntawd cov niam cov txiv sawv daws nej puas tau Txhiaj Lis tus xov tooj xws li lub qhov rooj txhawb haiv no, tsis paub tias yuav kaw thaum twg thiab no ces yog nej nim no xav cuv tus xov tooj no coj mus rau ncoo xav seb tias puas yuav nim no khwm los tsis khwm tej yam zoo li ntawd no seb nej puas xav tau tus xov tooj los yog nej sau puas tau laib. Yog tias nej sau laib lawm no ces kuv yuav mus rau lub qhov rooj nqes haiv lawm. Ok, kuv cia siab tias nej yuav tau lawm. Ua li no, lub qhov rooj nqes haiv no na, yog ib txoj kev muaj suav zoo rau peb cov zoo niam zoo txiv txhua leej txhua tus, peb ib txwm wish lo lus tias xav xwb. Nyob rau peb lub hlwb peb xav xwb, lub neej ntawd yuav tsis tshwm sim rau peb ib zaug li. Wish no yog lo lus ntawd. Peb cov zoo niam zoo txiv peb yeej ib txwm muaj ib txoj kev npau suav hais tias xav kom muaj ib lub neej nim no nyob lub ntxhib ntxhi es tsis khwv los nim no tau noj, es nim no tau muaj lub caij lub nyoog coj mus ua si thiab koom nrog yus cov txiv tub los yog cov niam tub es mus laij rau qhov ub qhov no ua ke vim lub sij hawm los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no luv luv no. Ces yog lub qhov rooj no, lub qhov rooj los nqes haiv no na. Hmoob teb chaws tsuas txais 3,000 leej xwb, tshaj ntawd tsis yuav, tsawg rau ntawd tsawg leej tsis yuav tej tus. Ces li ntawd 3,000 leej ntawm no no ces muaj peb qho uas nej yuav los mus kaj, muaj 3,000, 4,000, 5,000. Nyob ntawm seb nej tuaj tau puas twg ces nej yuav los mus nkag rau hauv ntawd. Ces yog tias nej muaj tswm tswm qhov 3,000, 4,000, 5,000 ces nej tso tuaj kom tag nrho. Ces nej tsuas yog them ib hlis no me me, ib hlis no me me tuaj mus, nim no txhawb pab rau Hmoob teb chaws. Qhov loj loj uas nej them tuaj ntawd yog mus ua hauj lwm, cov hauj lwm loj loj lawm. Ces li ntawd ces qhov uas nej uas nim no them txhua txhua hli ntawd tuaj ntawd no ces tsuas yog nim no tuaj pab yuav nqi pib nyoog rau Kim Xeeb mus rau Geneva lauj, New York lauj, Washington DC lauj, yuav noj yuav haus lauj, xab hotel lauj tej ntawd kom nws nim no kom mus txog rau thaum uas Hmoob rau teb chaws ntawd kom uas nim no txoj hauj lwm tiav rau peb tsoom Hmoob sawv daws xwb no. Ces yog li ntawd ces yog koj tuaj li 3000 no ces ib hlis twg yog koj them tag lawm no es tsis muaj lawm koj yeej them tsis txwm tuaj lawm no ces ib hlis twg koj them li 60 dollar lawm xwb no na. Ces ib hlis twg ces koj nco ntsoov them 60 dollar tuaj mus rau tus account uas koj tuaj ces txiaj ntxiv muab rau koj. Ok, yog tias 4000 koj them tsis txwm tuaj lawm ces ib hlis twg koj tsuas yog them li uas 80 dollar ntawd lawm xwb no na. Es txhua txhua hlis twg ces koj yuav tsum nco ntsoov them 80 dollar ntawd tuaj rau tus account uas txiaj ntxiv muab rau koj. 5000 no ces yog tias koj muaj nyiaj koj muab them txwm txwm lawm no ces ib hlis twg koj tsuas yog them li 100. Ib lub hlis twg koj them li 100, nco ntsoov them li 100 ntawd tuaj mus rau tus account txiaj ntxiv muab rau koj. Ces yog li ntawd, nej ho yuav nug hais tias peb tsis muaj txwm txwm, yog li ntawd peb muab ua hli them thiab ho puas yuav tau no, muaj kawg nkaus li thiab no mog. Muab nim no 12 lub hlis rau sawv daws them kom muaj nyob rau hauv no na, kom txwm nyob rau hauv 12 lub hlis xwb no na. Ces yog li ntawd, kuj pub rau qhov hais tias nim no yog hais tias koj txawm yuav tuaj rau 3000, 4000, 5000 ntawd, ib puv ntawd koj txawm yuav tuaj rau puv ntawd puv zoo li cas los nim no koj yuav tsum muab li 500 tuaj, muab li 500 tuaj ua ntej no no mog. Ces qhov uas koj tshuav tod ces mam li muab lov tawm rau 12 lub hlis seb nim no koj seb yog puas tsawg no na. Ces ntxiv koj txhua txhua lub hlis uas koj yuav tau them ib qho me me ib qho me me no, ntxiv qhov ntawd ces luaj tawm tod seb yog tuaj puas tsawg, ces koj nco ntsoov them li ntawd tuaj rau tus account uas txiaj ntxiv muab rau koj. Ces ntawd ces them li ntawd mus kom txwm 12 lub hlis ces koj them tiav, koj them tag lawm. Yog li no, ho yog hais tias lub teb chaws ho ntws los txog es koj ho muaj tsis txwm, koj ho them tsis tau tas no ces koj yuav tsum tau nrhiav kom tau kiag qhov ntawd tuaj txwm nkaus rau thaum uas nim no ua ntej lub qhov rooj, yuav hais rau nej hais tias lub qhov rooj kaw lawm no tab sis yuav allow rau nej nrhiav nej cov nyiaj tuaj kom txwm no. Ces yuav tau nrhiav tuaj kom txwm thiab no. Es ho yog nej cov uas nej muaj kiag nej twb them kiag them kiag them kiag li ntawd, nej tsuas yog them me me them me me ib hlis tuav lub sij hawm tau lawm xwb no ces cov no ces nej kaj siab lug vim rau qhov tias nej tsis nyuaj siab tias yuav lub qhov rooj mas yuav kaw thaum twg, nej tsis muaj qhov tias nej yuav tau mus nrhiav tshav ntsis kaw hnub no tag kis tsis paub no tej yam li ntawd thiab ne, kuj yog ib qho zoo rau sawv daws thiab. Ok, ces yog li no, tham xaus li no. Thaum lub teb chaws tiaj tus, nej nqis los nej muaj ntaub noj ntawv haus, nej muaj qhov uas Hmoob teb chaws thaj tsuab nej, xam phaj los yooj yim no no. Es nej tsev neeg nim no tsoom kwv yuav tos nej yam yooj yim, nej tsev neeg ntawm nej, nej tsev neeg ntawm nej tus kheej uas los mus nej tej me tub me nyuam thiab nej no ces tsis yog uas nim no, tsis yog uas, tsis yog tus me tub me nyuam uas tawm hauv nej lub neej mus es nws ua nws ib yim, tab sis yog tus me tub me nyuam uas tseem nyob qab kev tswj hwm ntawm nej, nim no nej tseem nrog nej nyob no mas. Yog li ntawd, thaum lub teb chaws tiaj tus na, qhov tsoom kwv yuav muab rau nej no na, cov uas los mus nres haiv no, ib yaj koom es koj av rau koj nyob mus ib txhis no na, ces tab koj lawv los koj tej tub tej ki nyob txuas mus ntxiv no, ces koom es koj av ntawd tsis pub koj muab muag, tsis pub koj muab ua dab tsi thaum cai no. Ces ntawd nim no koj tej me tub me nyuam thiab koj tus kheej yuav tsim kom koj thaj av ntawd nim no zoo nkaus raws li koj lub siab nyiam los qhov ntawd yog nim no koj li hauj lwm no na, yog koj muaj nyiaj ces koj ua tau no ces qhov no mas nim no yog koj li av lawm no na, ces nim no yuav yuav lub av ntawd yuav nim no ntawm kaum es koj av ntawd yuav muab koj lub npe tim rau los koj lub yuav muab nim no yuav muab hais tias ua, yuav muab hais tias yog ua nim no Txawj Pov lub zos no los koj lub Txawj Pov nim no txoj kev los yog dab tsi ntawd, cheeb tsam ntawd yog tias nyob ze koj thaj av ntawd ces koj yuav ua dab tsi los ntawd yog koj txoj kev ntshaw ces thaum no yeej ua tau. Es ob tuaj no txhua xyoo lub teb chaws khwv tau nyiaj los no na, tsoom fwv yuav faib ib qho xa tuaj rau koj no. Es koj txawm yuav nyob rau qhov twg los koj tsev neeg yuav muaj noj muaj haus thiab tsis txom nyem no na. Ces li ntawd muaj piv txwv tias txawm tias lub teb chaws tsis tau tiaj tus es koj nyob koj rau sab ntawv ntuj ntawd tam sim no koj nyob los tsoom fwv nim no ib xyoos twg ntawm txoj kev uas lub teb chaws ntawd kev khwv tau noj tau haus ntawd ces tsoom fwv yeej faib kiag faib kiag faib kiag ib qho tuaj rau koj li ces koj nyob rau lub teb chaws uas pub koj yuav av los koj yeej ua neej koj li ho koj ua lag luam los koj yeej nyob koj lub teb chaws ntawd koj nyob los yeej tau. Nyob tej teb chaws tiaj tus koj nqis txuas rov qab mus koj muaj koj av, koj muaj koj tsev, koj muaj koj nim no neej zoo nko nyob rau koj Hmoob lub teb chaws na. Ces txawm tias koj yuav tsis tau ib qho av los koj zoo siab tias koj muaj kaum es koj av ua koj nplej tug. Ces yog li ntawd ces qhov no yog qhov zoo heev rau peb txhua leej txhua tus kom peb los pom sab no thiab no na. Yog li ntawd peb tuaj no, koj thiab koj cov me nyuam yuav tau txais, koj thiab koj cov me nyuam yuav tau kawm, mus kawm rau tsoom fwv cov tsev kawm ntawv tib siab tshaj plaws nyob rau Hmoob lub teb chaws. Ces li ntawd kawm tag ces yuav kawm cov qib qis me me uas kawm kom paub lus Hmoob na, tag ces kawm tiav ces los mus college 4 xyoos ces mam li los mus sib tw Hmoob cov college ntawd ces yeej tib co ntawv uas tib co tsev kawm ntawv uas yog tib co get ready mus rau lub real life sab nraud xwb os. Ces yog li ntawd kawm tiav li ntawd tag ces yuav los rau tsoom fwv cov tsev kawm ntawv uas qib siab tshaj plaws ces yuav los kawm txoj dab es tiv thaiv lub teb chaws pom, tsis teb chaw pom, nrhiav kam noj kev haus pom, puas yam puas tsav ntau yam ntau tsav lawm. Ces yog li ntawd ces txawm tag li ntawd ces los mus tsis kav xwb, ces koj tsis poob ib me xus li no. Ces yog li ntawd qhov plaub tuaj no ces koj thiab koj cov me nyuam yuav tau txais kev kuaj mob thiab kho mob thiab noj tshuaj dawb thiab xwb no na. Ces tej yam zoo no peb nim no yuav muab apply rau peb lub neej es nim no coj mus rau ncoo xav seb tej yam no puas yog tej yam uas peb xav tseg los lawm ntev peb need nyob rau peb lub life na, tsis yog peb want tiam sis peb need no. Ok, ces li ntawd muab tshaj tawm li no tab sis kuv rov qab los mus thab ib qho rau kom peb cov niam txiv sawv daws peb xav txog uas lub qhov rooj los mus nres haiv no na. Lub qhov rooj los mus nres haiv no mas hais rau nej tus nej tias yog tias thaum uas lub teb chaws tshiab tshiab ntawd na, es tau lub teb chaws tshiab ntawd, nej tseem nyob rau sab ntuj nej nyob nej tsis tau mus rau Hmoob lub teb chaws vim rau qhov lub teb chaws tsis tau tiaj tus na los nim no ib lub xyoos twg no, ib lub xyoos twg ces nej yeej tau txais cov paj tshab na, cov paj tshab uas nej lub txiaj lub ntsig na. Ces yog li ntawd ces uas thiaj li hais tias 25 feem pua ntawm cov nyiaj uas khwv tau los ntawm lub teb chaws no na, thaum cov nyiaj uas khwv tau los ntawm lub teb chaws txhua xyoo ntawd muab phem, cov nuj nqis uas lub teb chaws tshuav thiab muab phem rau tej laj mej pej xeem kom muaj noj muaj haus txhua tus thiab muab phem rau tej kev nim no txhua yam expense uas Hmoob teb chaws tshuav tag cov nyiaj seem li cas no na. Ces qhov ntawd yog 100, 100% profit ntawm qhov uas extra money os, qhov uas nyiaj seem ntawd ces nim no yuav tseg li 25% coj los mus faib rau nej cov nres haiv no na. Ces yog li ntawd ces uas nej cov nres haiv no ces cov mus, cov nres qhov 3000 no, cov nres qhov 3000 no ces tau 5% ntawm 0.5% ntawd coj los faib rau nej 1000 leej no na. Ces yog li ntawd cov nyiaj tus amount ntawd txawm ntau thiab tsawg los nej yuav tau sib txig sib los no na, ok. Ces no tus tuaj 4000 no ces yuav tau 8% ntawm 0.5% ntawd coj los faib rau nej 1000 leej no na. Ces yog li ntawd ces qhov nyiaj ntau no ces nim no yuav faib txhij rau nej sib txig sib luam no na, ces nej yuav tau. Ces qhov 5000 ntawd no ces yog nej tuaj qhov 5000 no ces tau 12% ntawm 0.5% ntawd coj los faib rau 1000 leej. Ces nyiaj ntau thiab tsawg los qhov ntawd yog nej li, tsis muaj leej twg kov tau li no na, ok. Ces yog li ntawd ces hnub no lawm nej nim no tej nyiaj tej txiaj no nej yuav txaus rau nej noj thaum ib thaum xyoo nej tsis khwv los tau, yog nej laj laj nyob nej xav mus khwv los nej yuav tau ntau. Nej xav nim no mus nci ntuj lawm xwb los tej no yog nej lub neej npa ham na. Zoo ntawd nej xav mus ua nej lub neej nyob rau lwm txawv teb chaws los qhov ntawd nws yog three way four way yog nej thiaj yog zoo ntawd. Ces qhov uas lub hom phiaj ntawd ces los nres hais rau Hmoob teb chaws no yog ib qho uas zoo rau nej cov niam cov txiv sawv daws uas cov muaj lub zoo, cov uas tsis xav khwv, cov uas xav muaj lub nim no sij hawm los rau tsev neeg, xav muaj lub sij hawm mus xyuas kwv xyuas tij, mus nim no vacation tej yam zoo no ces lub qhov rooj no tseem ceeb rau nej cov zoo niam zoo txiv txhua leej txhua tus na mog. Ok, thiab tsis tas li ntawd nws tseem benefit rau nej tej me tub me nyuam thiab no na. Nej tej me tub me nyuam nim no yog nej ua niam ua txiv nej tau noj Hmoob teb chaws. Ces yog li kuv rov qab muaj ib co lus ntxiv rau kuv nco ib txhia lub sij hawm tas kuv tsis tau noj koj yog cov lub niam lawv hais tias yog tus nab 5000 ne, qhov ntawd lawv tau kov price ces lwm txawm yog li cas tias, ho cov nab 3000 ne, qhov price lawv tau ces koj piav li no kom muaj meej tseeb, sawv daws cov yuav ntseeg los ntseeg, cov tsis ntseeg los lawv teeb meem os. Kuv rov qab hais dua, cov 3000, 4000 thiab 5000, qhov tiaj ntsim los yog tau thaj tsab los hauv Hmoob teb chaws yog qhov 25% los ntawm lub teb chaws khwv noj tu haus ib xyoos ib xyoos ib xyoos ib xyoos ntawd. Yug tus los nres haiv no kom tag nrho nws txoj sia, nco rau tus yug ob los lawv nws qab ntawd tag nrho nws txoj sia thiab. Txuas ntxiv no lawm cov tub cov ki yuav tau los txais ib zaug ua zaum kawg. Dhau ntawd tod lawm cov tiaj ntsim yuav tau txais mus tsis tau tag tsis tau raws cov tub teeb ntxwv ntxhais teeb ntxwv mus ib nyiaj pua tiam sib tawg xaus. Tab sis tsis muaj cov nyiaj thaj tsam ntawd los cov tiaj ntsim los nres teb chaws tsoom fwv muaj txuas ntxiv mus lawm. Qhov ntawd yog 25% special tax. Cov 3000 muab piv txwv hais tias 25% no tsam tsis paub tus leb los yog tus zauv. Kuv tag kuv twb tham kuv plam qhov no rau nej twb tsis hnov. 25% tsis hais in the trillion, tsis hais in the billion, tab tsis hais in the million. Yog tau 100 million, ces muab kiag 25 million coj los faib rau cov 3000 leej uas los mus nres haiv no ntag. Yog koj nyob qhov 3000, ces muab 5 million coj los faib rau 1000 leej nyob rau ntawm qhov 3000 dollar ntawd. Yog koj nyob rau qhov 4000, muab 8 million coj los faib rau 1000 leej nyob rau ntawm qhov 4000 ntawd. Yog koj nyob qhov 5000, ces muab 12 million coj los faib rau 1000 leej ntawd ntawm qhov 5000 ntawd. Ces koj muaj koj pawg nyob rau ntawm qhov 1000 leej ntawd yeej faib ua 1000 pawg nkaus. Koj tau koj pawg tsis muaj leej twg teeb koj teeb koj tus. Dhau ntawd lawm, ces hais tias 3000, 4000 los 5000 koj ntes haiv lawm ces tsoom fwv yuav muab 10 acre av rau koj, es koj yuav ua ib lub tsev rau hauv. Koj lub tsev no kom no koj nyiaj in the million lawm xwb. Koj yuav ua loj yuav me los yog koj haus lwm ua yog yog cai cov tus hauv, nyob rau hauv Hmoob peb txoj cai cov tsev construction los mus rau house or development systems los yog yog ces koj nyob ua li ib sim ntuj, koj muag tsis tau daim av, koj muag tau koj lub tsev xwb. Nco ntsoov, qhov no yog cov tiaj ntsim me me los rau sawv daws, tab sis yuav loj heev na, lwm hnub mas muaj ib txhia yuav tsis xyuas, tsis Nyob rau kev puav pim mus tsis tawg tag tsis tawg kawg sib sib ntug. Es saib yus puas xav yog tus ntawd xwb, lawv tsis yog lawv tsis yuam. Ua teb chaws zaum no lawv yeej ua rau koj tib yam. Nws yeej muaj nws cov mus tua tas koj lawm, yus puas nyob siab rau qhov ntawd? Es yus puas tau siab tsis tau siab lawm? Ntaus tsev ntaus taw tej tsev tuaj ntsawv tsis muaj tus hais yus na mog, tso rau nej. Hais tias yog kuv los teb li kuv teb tau rau peb thiab kuv tso.